Amigos de Fero Sports México, bienvenidos a la cuna del mágico. Este es un gimnasio techado que se encuentra pues a un lado del estadio Jorge Mágico González y que ha servido pues de sede para varias disciplinas como el levantamiento de pesas temprano en estos juegos. También fue sede de otras disciplinas, entre ellas el karate. Y hoy estamos aquí justamente para presenciar esta de las artes marciales, una de las principales de estos juegos y que solo va a tener 2 o 3 días de competencia según se confirme. Hoy arrancó con algunos combates, entre ellos pues la novedad de que la salvadoreña Gabriela Izaguirre va por la medalla de oro esta tarde 4:30 contra la colombiana Sofía Cárdenas en los menos 50 kilogramos. En ese mismo grupo en el que estuvo Izaguirre compitió la mexicana Irma Delgado, quien peleará por la medalla de bronce en esta misma categoría, menos 50, ante la hondureña, la rival hondureña del grupo B. Bueno, quiero contarles un poquito acerca de este escenario. La cuna del mágico nació siendo pues un estadio de fútbol sala que se encontraba al aire libre. Se desarrollaban aquí varios encuentros. Realmente era un escenario pues sin pena ni gloria, tengo que decirlo. Se celebraban más que todo algunos partidos de fútbol federado de sala, hasta que para estos Juegos Centroamericanos y del Caribe pues se decidió techar y se puso toda esta infraestructura que yo creo le va a dar un poquito más de realce y le va a dar pues muchas facilidades, no solo al fútbol sala, sino a otras disciplinas, ¿no? La halterofilia, el karate, el fisicoculturismo incluso, que es un deporte también muy practicado aquí en El Salvador y que creo que merecía este tipo de instalaciones también, ¿no? Creo que es uno de los buenos legados que va a quedar en estos juegos. Ahorita el karate se está llevando los reflectores y vamos a seguir viendo un poquito más de los Juegos Centroamericanos y del Caribe aquí desde la cuna del Mágico González.